sisia mau tapa ingandika. Mangkana pajelasna. Pang sregep ayah-ayah nyainé kén mémé. Inggih, mangkin sapunapi? Oh, jani da kauh ka nyaman-nyaman nyainé, adin-adin nyainé. Mipraya pedek lawan Sri Hyang Ibu. Durus, Ira. Durus, Iratu Malungguh dumun. Banggiang titiang rereh sisia druéné. Mangkana enak gelis. Inggih, durus. Loh, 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 adin-adin mau ajak makejang. Dabdabang, dabdabang déwék ketangkil ring sesuunan Nyi Luh. Nah, pang kéto belum. Melah-melahang iba nyainé ngalih tongos. Matur nak malu, Luh. Matur, matur Ida Hyang Betari. Né léak sing ngapal. Hei. Tiang. Mai, Pak. Niki pasti sai léakné dadi bikul nyingnying. Yén orang iki dadi bikul nyingnying. Tuh, né berag cara capung. Ya. Apa ya amah-amah itu? Tawangi nyén tuh. Sira. Ya, dicampur berag tuh, tawangi. Oh, nah. Tepuk nah nih. Gimana? Lén sisia di Luglug lawan di Gianyar matur. Mangkeket. Singgih Ratu Hyang Betari, titiang jagi masang KB. Nih, durus, nah, durus. Awak, awak. Siap, ini sayang, nyepuk aja. Sayuwakti yang durus yang ibu. Sisia prasama ingandika. Nah, sisian, sisian mémé makejang, Luh. Lena, lendi, kandi, kuyak, waksisa. Maésa Wedana ingandika. Nah, lenda, lendi, kuyang, Maésa Wedana. Mangkin nak rengena cocok sira ipun. Nah, jadi dingeh san munyin mémé nyén, Luh. Pinelah sukseka atin sira Walunata. Nah, jani bepenelah sakit atin mémé nyén, Luh. Mangkin nak ayuda yata kita. Pasal lawan satu sira Prabu Erlangga. Kemu jani ka jagat Kediri Rajané. Pang nyidang nyi mecik, besik melawan besik, man kéngkén. Sedurung lumaku yaya kita. Enak bepareng juga kita. Lawan sira Hyang Ibu bepraya pedek lawan Hyang Betari Tunggal luwih kayuman. Nah, sakonéné kemu nyi mecik jagat Kediri Rajané. Iring Ida Hyang Betari nunas paludaning Ida Hyang Birawi, Luh. Mangkana kang kadiang parah. Man kéngkén, kasida apa sing? Matur. Sami sisian Hyang Ibu satinut, Ratu. Yan mangkana enak agelis sing adika, nutuli lampah sira. Nah, kéto, Luh. Bangun-bangun jani, Luh, iring-iring pamargin Ida Hyang Betari, Luh. Agelis. Bangun, Luh. Nah, kéto suba, Luh. Inggih durus Ratu Hyang Ibu titiang wantah sairing. Sampun prapta merkanan Kahyangan Dalem. Sayuwakti Ratu, sampun wénten niki di ancak-ancak Kahyangan Dalem, Ratu. Enak alungguh ingani. Inggih durus titiang wantah ngiring. Itu Nyai negak. Negak-negak nak ngilu, melang ngalih tongos. Mai Nyai malu, mai, mai. Abot kan mémé. Oh, mangkin tiang niki mundut tekané kénten. Nggih, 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 durus nah. Woi, kok mikir. Negak. Nuh. Cepetong. Énggal, énggal. Tiang ampun atuh, ampun ngiring niki ampun mundut. Kemik sana tuh. Wéh, Nyai kujang lintang-lintang. Kan, tiang nak ngalih tongos tegak. Dini, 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 dini tegak bagi. Ija tiang negak. Dini. Ilah, ilah, di. Ano aja. Utuh. Kéngkén dini. Minta jero mangku. Deres. Melah, melah bagi nah. Ilah, ilah. Sangsot sama pekerang aku. Cek. Yén orin. Siap. Mimi pedih Nyai. Mémé, mémé. Nah, mémé negak nah. Cak. Mai lo, negak. Wong ngrebekaken di kanan campungan. Durus Ratu. Om Durga Murti Pancagriya Kalika Agni Jwala Kala Murti Rudratmaka. Amin. Wah, mulut jeng, jeng Durga Déwi Cingingani. Iya, iya, tekin anakmu dateng ing kéné akedek lawan Cingingani. Enak, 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 cepet yang. Sugra, sugra sisip titiang Ratu, pasang tabik, pasang tabik Ratu Hyang Betari Durga. Mangkin titiang sisian I Ratu Alun Atinira Ratu, mangkin tangkil purun mogah anggan I Ratu sakadi mangkin, tangkil ring ajeng I Ratu, Ratu Hyang Betara. Durus, durus Ratu medal Ratu. Aksi, aksi semah titiang Ratu. Apa sira yang kenapa? Duh, Dé Rai. Makejar gumi no, makejar tanah, eh. Apan karengane nira? Ana manusa ngajap-ngajap ing ulun luir kaya mangke. Siapa pertanian prapta ing kéné? Saksana bija. Paduka Hyang Betari. Aksi, aksi lemah titiang Ratu. Manusia. Siapa kang dasa naman? Adiang punapa kita wani ngogah yogan ning ulun kaya mangkin? Duh, dong Déwa Ratu, ada manusia. Warah akena lawan sira yang duduk. Nah, Déwa, Déwa manusa. Nyén minab i Déwa, orang matur sik ibu ning. Aduh, wong ulun jeng ingat itu. Déwa kena sembah sira katunan. Ya, ya, teki tansah sira walu nata indira. Dak tangkil luir kaya mangkin beprayo abinta sih. Aminta sih lawan jengingan. Nah, ya tan sida tan sinuenan tan jengingan. Paprih, paprih lawan anake. Walu nateng dirah kita. Apan kita sisya bakti lawan ulun. Mangke sira Hyang Durga bipraya asmara nugraha lawan kalagan. Lain. Tunggalaken bayu sabda idap maring Siwa Dwarata. Nah, cening, cening I Déwa, walu nata dirah sisya sayang ibu cening. Jani besik keneh I Déwa né. Mapan ibu jani kemicang asung kerta wara nugraha. Kapining cening. Anu tel wecanan cengingani. Ya, enak pada lumaris. Daya tinggi ibu sigra, sigra anamiu panugrahan cengingani. Enak, enak lumaris. Aing durus, Ratu. Titiang sampun sayaga, Ratu. Durus picayang asung kerta wara nugraha. Déwa Ratu, Ratu Betari. Duh, Ratu. Duh, ngabar-ngabar api, Ratu. Aku lihat. Semua tahan sira ketunak kaya mau. Suksma atur titiang Ratu Betari. Yo, yo, niki sampun rumaksin. Sidi mandi mari kanak anta wardayani. Mapan titiang sampun polih asung kerta wara nugraha, Ratu. Déwa mabala déwa. Ratu mabala ratu sembah. Dening liak makabeh. Manu bagia. Manu bagia sira walunan. Walu nateng dirah begitu. Nah, cening, cening I Déwa walu nateng dirah sisya. Ari wus sira Hyang Durga bipraya pueh panugrahan lawan kalagan. Mapan ibu sampun memicayang I Déwa asung kerta wara nugraha ni. Mangke sira Hyang Durga bipraya lungguh marikanak kayang dalem. Nah, mangkin ibu kamelinge ka gedong emas ibu ni. Yuan mangkana tel wecanan cengingani. Enak. Enak tumari. Yaya teki namiu ri sapu mijil cengingani. Enak alungguh kedatuan. Suksma, suksma, Ratu. Atur titiang, Ratu. I Ratu sampun mapaica ring sikian titiang. Alon-alon Ratu malinge, Ratu. Ring gedong emas, Ratu. Nyai ajak dadua. Inggih. Riwus sira Déwi Durga mapreh kawisésan deningan. Sampun polih kawisésan I Ratu sarahina mangkin sapunapi? Sampun sidi mandi rumaksa marikanangan. Eh, cingak nyi rai, oh, besakti. Mawisésa, luir kaminawa, cingak nyi api ngabar-ngabar. Mangké mangkéné nah. Mangké sapunapi? Enak wéh kena sisian bersama. Beprayo anyuti rupa. Inggih. Lama kekena sida magut akan kanang satu makabehan. Bedingah nyi lo. Jani bereh kebisan nyi patut nyi dadi apa bisa? Jani betoh kawisésan nyi né. Mangkadiang apa? Enak satu lah kena. Kéngkén. Nah, matur nak lo. Matur nyi nyak nyi apa sing? Matur. Nah, pang kéto suba lo. Yukti sisya mau tamu ing andika. Ayo akti. Amat enak-enak agelis ing andika. Nah, sisya sayang I Déwa jani gelis. Énggal jani cihnayang baktin nyi ring sesuunan nyi né. Asaria.